tơlơi ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn drei ƀuh ti ala dap kngư Tây Nguyên ƀu hmâo tơlơi đăp ênang ôh, ƀu hmâo tơlơi êngiê ôh, ƀu hmâo tơlơi trei mđao ôh. Ti anôk hmâo tơlơi trei mđao lĕ? Drei hmâo sa anôk trei mđao. Tơdah drei hmâo ala čar Đêga drei, drei hmâo tơlơi đăp ênang, leh anăn trei mđao. Tơdah drei dôk nanao hăng phung Yuăn anei, drei ƀu hmâo tơlơi trei mđao ôh, drei ƀu hmâo tơlơi êngiê ôh, drei ƀu hmâo tơlơi đăp ênang ôh. Snăn jih jang drei čiăng drei sa ai hrăm mbĭt kơ tơlơi rŭ kơdơ̆ng hlăm čar Đêga. Snăn tơlơi ñu mmuñ, snei tơlơi mmuñ čar Đêga kơdram leh hlăm tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat mơ̆ng thŭn 2001, lơ 1 mlan 2 thŭn 2001. Snăn anak Đêga ala dap kngư drei lu pô djiê, đa đa nao krư̆ ti Nam Hà, đa nao krư̆ ti Thanh Hóa, đa nao krư̆ ti trại Bình Phước, đa nao krư̆ ti anôk ñu pia anăn, ti Gia Lai. Lu pô krư̆ kơ yua čiăng kơ lăn ala drei čiăng hmâo tơlơi, ñu pia anăn tơlơi êngiê. Ƀiădah amâo dưi ôh phung Yuăn. Yuăn čăm pĕng theng kơnua anak Đêga drei ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Snăn yơh, hlăm tơlơi Yuăn ñu lač, một cây làm chẳng nên non, ñu lač, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Tơdah drei săm kơ duih ñu pia sa ƀĕ, ñu dưi kơčoh. Ƀiădah lu ƀĕ, ñu amâo dưi kơčoh ôh. Snăn yơh, guah tlam anei čiăng brei jih jang drei sa ai hrăm mbĭt hlăm jih jang djuê ana drei dôk tar ƀar anôk anei. Mơdah dôk ti Thái Lan, mơdah dôk ti ala dap kngư Tây Nguyên, đa dôk Canada, đa dôk Phần Lan, đa dôk ti Mi, đa dôk ti tiểu bang anei, ti tiểu bang dih. Hlăm jih jang Đêga drei, mơ̆ng hđeh truh kơ mduôn khua, drei sa ai hrăm mbĭt. Kơ yua anei hĭn drei ƀuh kơnuk kơna ñu amâo mâo, drei amâo mâo tơlơi tin tưởng ñu lŏ ôh. Phŭn dô ñu mŭt blah lăn dap kngư Tây Nguyên drei. Mơ̆ng hruê 10 mlan 3 thŭn 1975 ti ala Ƀuôn Thuôt. Truh kơ hruê 30 mlan 4 thŭn 1975 ñu mă mâo mă yơh lăn ala dap kngư Tây Nguyên drei. Mă mơ̆ng anăn truh kơ anei 49 thŭn leh. Ƀiădah ƀrư̆ kơđi kơm trong, ƀrư̆ tơlơi ktang, tơlơi kơsŏng, Yuăn pia lớn mạnh. Ƀrư̆ mơh ñu mă lăn ala mơ̆ng drei, djŭ dja drei. Anak Đêga dap kngư Tây Nguyên dih, amâo mâo lăn čĭt bruă ôh anei hĭn ah. Amâo lăn ngă hma, amâo ala dơ̆ng pưk dơ̆ng sang ôh. Si ngă tơ anăp anei, tơdah drei ƀu ƀuh kơgir ôh, ƀu rŭ kơdơ̆ng ôh, ƀu sa ai hrăm mbĭt ôh. Sa hrơi adih anak čô drei amâo mâo lăn hă čĭt bruă hă, amâo mâo lăn ngă hma hă, amâo mâo lăn pla mơ̆ng tơr hă, amâo mâo lăn hă ñu pia mdơ̆ng pưk hă, ƀĕ sang hơjăn hă, ƀu mâo ôh. Snăn yơh, lăn dap kngư anăn lăn anak Đêga drei, amâo djŏ lăn kơnuk kơna Cộng sản ôh. Ih dlăng wĕ, lima tỉnh Tây Nguyên anăn. Lima tỉnh Tây Nguyên anăn ñu mâo Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, leh anăn Lâm Đồng. Ka tĭng ôh lăn ti Campuchia pă tỉnh lŏ anăn. Jing tơpăn tỉnh. Hlăm anak Đê ñu pia anăn tơpăn kring, leh anăn tơpăn kwar. Snăn tơdah jih jang lăn drei amâo mă jih anăn, drei pĕh bai yơh, tơlơi mdơ̆ng čĭt bruă ngă hma, ala mdơ̆ng pưk sang. Ti anôk drei čiăng dôk, dôk, ti anôk drei čiăng hdĭp, hdĭp. Kơ yua dah si ngă anak Đêga drei anei hĭn. Lăn ala dap kngư drei mơh ƀu mâo lăn čĭt bruă, lăn ala dap kngư drei mơh ƀu mâo lăn ala ngă hma, lăn dap kngư anak Đêga drei mơh ƀu mâo sa čô êkei drei mniê anak Đêga drei ngă mdrŏng ti lăn ala drei ôh. Ka mơ̆ hing ôh anak Đê drei triệu phú, ka mơ̆ hing ôh anak Đêga drei tỷ phú, kơnơ̆ng Yuăn đôč. Msĕ si Đắk Lắk anăn. Hlei pô ƀu thâo ôh, ƀô̆ mta drei ƀu ƀuh ôh, ñu mă hing ang drei ƀuh leh, Hoàng Anh Gia Lai mdrŏng. Leh anăn ti anôk Mdrak, Y Sanh Liêu mdrŏng. Blei jih jang lăn msĕ si ñu blei mă kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam si ngă, phung mă bruă kơnuk kơna anăn ñu pia vơ vét. Hlăm kơdrăn tač dih, mă jih jang lăn anak Đêga drei pla kơyâo mtâo, ngă pla kơyâo mtâo leh ngă hma mdê. Ñu brei kơ Sanh Liêu, wăt kơ Hoàng Anh Gia Lai. Lăn ñu truh kơ ƀuôn Thự, ƀuôn Quyền dih. Ti tĭng kơ ñu pia anăn xã Ea Lâm dih truh tơ anei, lăn Hoàng Anh Gia Lai sơăi. Sĭt ngă Hoàng Anh Gia Lai mâo lŏn ala. Mă ai hă, kơƀă mơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hậu thuẫn Yuan pia. Kơnuk kơna Cộng sản pô mgang ñu, pô brơi lŏn kơ ñu, kơ jơdah ñu mâo prăk. Snăn yơh anai hĭn ƀôn sang. Arăng mâo prăk, arăng mâo tiền, Yuan pia có quyền, có quyền là có thế. Pơ drơi, prăk kĭn mâo, quyền kĭn mâo, thế kĭn mâo, tơdah drơi mâo prăk mâo quyền. Anăk Đêga drơi anŭn ăt tơjuă ngă Đêga drơi mă ƀu mâo ôh. Anăk Đêga drơi ngă khua mua mdrŏng sah, pŭ myơr, xây dựng, mă bruă từ thiện kơ anăk Đêga drơi ƀu mâo ôh. Anai Yuan laĭ mơ̆ ông làm quan mà cả họ được nhờ. Tơdah Yuan sa čô amiêt ñu, sa čô wa ñu ngă khua, kơnuk kơna, či čang anăk čô ñu, djuai ana ñu, mâo nhờ jih, mâo yua jih. Tơdah anăk čô ñu vi phạm kơ tơlơi ñu pia bruă anai tơlơi adih, ñu giảm nhẹ, kơ jơdah mĕt wa dŏn ai ñu, amĭ ama ñu tham gia cách mạng. Snăn mơ̆ ơ ayŏng amai adơi. Drơi čang tham gia mơ̆ hĕ, mơ̆ čang tham gia ôh. Snăn anai kơnuk kơna ñu laĭ kơ kâo khua Đêga. Ñu laĭ kơ kâo. Mâo ayŏng adơi yŭ ngŏ, khơm dah ñu srăng tŏ kă kâo, čih čang kâo ƀu huĭ ôh, kâo sa čô anăk Đêga, kâo mâo mâo mdăp ôh. Lăm čih čang ala dăp ngư Tây Nguyên drơi anăk Đêga sa ai. Ñu ghép tội bruă anai tơlơi adih, đa lĕ FULRO, đa bruă anai adih. Xin lỗi ayŏng amai adơi. Kâo djŏ kâo ngă ôh. FULRO, ih yua ih Pham ih Ñuôl ñu pô mkŏ mjing. Bajaraka. Mơ̆ng amĭ hlăk mda, mơ̆ng ama mrô kiêng dih laih. Truh kơ kâo anai, kâo mâo thâo ôh. FULRO. Ƀiădah čih čang anăk Đêga drơi FULRO, mơdah FULRO, ñu laĭ FULRO čih yơh. Wơ̆t kơ dŏ tơ ala dăp ngư Tây Nguyên, mơdah đuaĭ mơ̆ng ala dăp ngư Tây Nguyên, dŏ kơ ala čar mkăn, ñu laĭ drơi FULRO mơ̆. Ñu duah mơneč, ñu pia anŭn čăt, ñu pia krô, ñu rih ia, mda ñu, ñu pia ñu kơčuh, mơdah ñu pĕ, mơdah ñu wơ̆k. Snăn mơ̆ drơi anai, tơdah drơi čăt jing đơi, ñu duah tơlơi bi mdjiê. Drơi ƀu čăt jing ôh, ñu duah brơi drơi hriăm hră mơar, brơi thâo săng. Ƀiădah lịch sử anai hĭn, lịch sử kơ tơlơi Tây Nguyên anai, lịch sử ñu pia anŭn mơ̆ng 30 tháng 4 đôč, ih duah ih gao kơ 30 tháng 4. Mâo ƀuh ôh. Kơnơ̆ng drơi ƀuh anai hĭn drơi nao Buôn Ma Thuột. Êlan Ama Tơng Lơng, êlan pô anai, êlan pô adih, êlan čih čang, êlan kơčĕ anŭn. Êlan anăk Đêga drơi yơh, bi mčeh anŭn, bi anăn anŭn. Laih anŭn bảo tàng ñu pia Đêga drơi ti anŏ Tây Nguyên. Yua Y Thim Ƀuôn Yă, pô ngă giám đốc, ƀiădah Yuan ăt bi mdjiê mơ̆, Yuan huĭ. Y Thim hơdip, huĭ ƀing čar tač rơngiao nao êmuh kơ tơlơi ñu pia di tích lịch sử anăk Đêga drơi. Laih anŭn kơ anăk Đêga drơi kơ tơlơi bruă ñu pia dân tộc bản địa, ñu laĭ drơi dân tộc bản xứ đôč. Mâo djŏ bản địa ôh. Snăn yơh čih čang mĕt khua wa mduôn ƀuôn sang mơ̆ng ngŏ pơ yŭ, mơ̆ng yŭ pơ ngŏ, ih êmuh lăng. Đơ vùng tỉnh Tây Nguyên anŭn, năm tỉnh anŭn ih êmuh lăng. Lŏn Yuan hĕ, lŏn Đê drơi, lŏn Đê drơi. Snăn yơh mơi hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản, ñu plư plĕč tĕč mdar djai mĕt wa, duôn ai drơi phŭn dô kă gơ̆ng kơ, kă gơ̆ng dring, kă čuăt tơp ea kơ lê bơr. Čih anăn čih ñu ngă kơ mĕt wa drơi. Truh anai hĭn ñu čang tiĕ ƀing djai drơi lŏ. Drơi djai kơ yua lŏn ala, drơi djai kơ yua lŏn čar, drơi djai kơ yua ƀuôn sang, mâo huĭ ôh ayŏng amai adơi. Čih čang drơi huĭ sa ai djai. Ƀiădah tơdah tơlơi djai anŭn năng kơ tơlơi lŏn ala drơi, drơi sẵn sàng. Snăn Khua Yang Yêsu, ayŏng amai adơi, tơdah Khua Yang Yêsu ñu huĭ kơ tơlơi arăng pơ̆ng ñu ti kơyâo bơrkal, ñu ƀu trŭn rai ôh tơ lŏn ala anai. Laih ñu ƀu kiăng ôh tơ lŏn ala anai. Snăn ñu kiăng tơ lŏn ala anai kơ yua tơlơi soh drơi, tui si ñu čih lăm Êsai kơdrêč 53 êlan 5. Kơ yua arăng čăm pĕng theng kơnua, ñu êka êkeh, jih jang bruă kơ yua tơlơi soh drơi. Tui si ñu čih Rôm kơdrêč 5 êlan 6. Ñu pia đúng thời điểm. Arăng ngă sat drơi, arăng čăm pĕng theng kơnua, arăng mdjai drơi. Mông anŭn Khua Yang Yêsu trŭn rai, djai yua tơlơi soh drơi. Snăn mơ̆ ƀuôn sang drơi hrăp leh dôk hdĭp hlăm knŭk kna Cộng sản Việt Nam 48 thŭn êgao. Ƀiădah ñu ƀuăn rơ̆ng kơ anak Đêga drơi 40 thŭn đôč. Ñu mă lăn ala drơi leh ñu pơwĭt anai hĭn êgao 9 thŭn leh, ƀiă truh 10 thŭn tơ anăp anai tơdah năm 2025 anai. Snăn ñu ka ƀu brơi ôh. Snăn yơh. Ih mĭn lĕ anak Đêga drơi ƀrư̆ hruê ƀrư̆ đĭ kơ mdrŏng hă, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ đĭ kơ sah hă, mâo mdrŏng sah ôh. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ư̆ êpa, ư̆ êya êpa prŏng, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ kƀah, dŏ anai tơlơi dih. Lăn lă mơ̆n anai hĭn hŏ. Yuăn pia êlâo anăn trời sinh voi sinh cỏ, anai hĭn ƀu mâo sinh cỏ ôh, sinh voi đôč. Kiêng nao, kiêng nao anak amĭ dôk tuh kơ sĕ khê anăn, hđeh mrâo anai tuh dăm êra leh, dôk ung mô̆. Dôk ung mô̆ leh, 1 thŭn êgao, leh anăn mâo anak, Yuăn pia anăn đầu năm cưới vợ, cuối năm thêm người. Nanao, nanao, snăn lặp đi lặp lại, lặp đi lặp lại, truh kơ anak čô čĕ anai dih hrĕ krai lu jai, lu jai. Yuăn ñu mâo công ty Bình Dương Đồng Nai. Bình Dương Đồng Nai ñu pioh nao kơ ih pô ôh. Ñu pioh nao kơ anak ih nanao ôh, pioh nao kơ čô ih nao ôh, pioh kơ nao dêh đeh ih ôh. Sa hruê găp ñu mơh. Mă bruă tơ anăn. Snăn ƀrư̆ hruê anak Đêga dăp ngư Tây Nguyên drơi ƀrư̆ ư̆ êya êpa prŏng. Ƀrư̆ mâo mâo tơlơi mdrŏng sah. Ƀrư̆ luč hma, ƀrư̆ luč mdê, ƀrư̆ luč pơ̆k luč sang. Luč prăk luč mah. Sa hruê adih anak Đêga drơi srăng ngă hlŭn Yuăn. Hlŭn knŭk kna cộng sản nanao nanao. Tơdah drơi mâo sa ai hrŏm mbĭt. Tŭ asăp mĭt wa khua mduôn drơi ôh. Msĕ snăn Y Duen ñu sa čô mnuih, ñu pia sa čô mnuih čiăng brơi anak Đêga dăp ngư drơi, čiăng mâo tơlơi hdĭp khul hjăn, čiăng mâo sang êa drao, čiăng mâo sang hră mơar, čiăng mâo công ty, čiăng mâo anôk blư̆ mnia, čiăng anak Đêga drơi mdrŏng sah đĭ kyar msĕ si Yuăn. Snăn yơh anak Đêga drơi ƀu hmư̆ asăp Y Duen Ƀuôn Dap ôh, hmư̆ asăp knŭk kna cộng sản Việt Nam, hmư̆ asăp Rơlan Lâm, hmư̆ asăp Nay Lương, hmư̆ asăp Y Thông. Y Thông ih ƀuh mă mă bruă knuă wơ̆t Y Rơlan Lâm ñu hrơi ti Thái Lan anai lač. Tôi là Rơlan Lâm, ñu pia anăn giám đốc công an tỉnh Gia Lai, hơget ñu mơ̆ng ngă làm gì được, làm được mẹ gì? Không làm được cái gì hết. Hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023, knŭk kna cộng sản Việt Nam mă anak Đêga drơi 944 čô. Hlăm anăn jih jang 40 čô, ƀĕ 40 čô, djă phao ktuang nao blah, nao mnah Yuăn knŭk kna cộng sản ti xã Ea Tiêu, xã Ea Ktur, kyua dah Yuăn mă lăn ala hma mdê drơi. Mơ̆ng Ea Tiêu dih truh Ea Ktur, mơ̆ng Ea Ktur truh Ea Tiêu dih, ngă êlan Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Hlăm anăn 39,6 kilômet, chiều rộng 12 mét. Ƀuh mơ̆, vốn đầu tư mơ̆ng trung ương rŏk 1.500 tỷ, leh anăn phát sinh truh 1.800 tỷ. Ƀuh mơ̆, hlăm anăn lu ană boh kroh pưk sang anak Đêga drơi. Ñu mâo mâo ñu pia ƀuh mâo đền bù xứng đáng ôh. Snăn yơh ƀuôn sang, leh wơ̆t kơ klei ti ƀuôn Ea Mtă. Hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023, knŭk kna ba công ty, doanh nghiệp tuh nao êa ƀâo brŭ, ƀâo hiă brơi ƀuôn sang drơi ƀâo hrip leh anăn djai ƀrư̆ ƀrư̆ klei ruă duam, snăn ƀuôn sang mĕt drơi ƀu tŭ ư ôh, sa ai hrŏm mbĭt. Nao bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna cộng sản Việt Nam, knŭk kna cộng sản Việt Nam ba asâo, ba gê, ba êa sĭt, Yuăn pia sĭt kơi anăn, kơhu anăn, ba quân đội, ba cơ động, nao čăm ping theng kơnua anak dăm êra Đêga drơi. Ih ƀuh mơ̆? Snăn yơh, ih dlăng yơh, knŭk kna cộng sản anai, ñu mâo khăp kơ ih pô ôh, mâo khăp anak Đêga drơi ôh. Ñu mdjiê drơi, ñu mă čiăng mă lăn ala drơi, čiăng sĭ doanh nghiệp mkăn, čiăng mâo prăk, ih dlăng yơh, kơ bruă vụ chuyến bay giải cứu năm 2020 về Covid. Leh anăn bruă kơ test Covid, bruă chuyến bay giải cứu, lu bruă knŭk kna cộng sản ngă khua dôk tiêm thô hlơr. Leh anăn lợi dụng chức vụ quyền hạn, tham ô tham nhũng, anăn yơh drơi mất tin tưởng yơh kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam anai. Kâo mâo mâo tin tưởng lŏ ôh ƀuôn sang ah. Tơdah ih tin tưởng ih dlăng hrơi adih knap mñai kơ anak kơ čô ih. Yuăn pia hy sinh đời bố, củng cố đời con. Tơdah ih mâo hy sinh đời bố, củng cố đời con ôh. Đời cha ăn mặn Yuăn là đời con khát nước. Ih dlăng wĕ kơ anak čô ih hrơi adih knap mñai. Ư̆ ya pa prŏng. Ƀrư̆ hrơi sĭ pưk, ƀrư̆ hrơi sĭ sang, ƀrư̆ hrơi sĭ hma. Mâo mâo anôk čĭk bruă ngă hma, mâo anôk pla mơ̆ng tơr, mâo anôk dơr ih pô lŏ ôh. Năm čĭ dơr ih pô ih mâo mâo anôk lŏ ôh. Snăn yơh ih sa ai hrŏm mbĭt yơh anak hlăm anak Đêga drơi. Čiăng drơi mă wĭt lăn ala drơi, ala dăp ngư drơi, ti năm tỉnh Tây Nguyên anăn. Tơdah ih mâo sa ai hrŏm mbĭt ôh, sa hrơi adih ih ƀuh yơh klei knap. Tơdah ka ƀu truh ôh năm 2030 anai, ih ƀuh yơh. Anai ih ƀuh ƀiă đôč. Năm 2030 anai ih ƀuh yơh. Snăn ayŏng amai adơi ah. Snăn drei New Free anai, mông čih laih. Kâo bơni lač jăk lu.